Tere! Selles videos ma tutvustan mitmeid väikseid häid, odavaid lauamänge, ehk siis selliseid mänge, mida on hea näiteks reisile kaasa võtta või väiksemate tähtpäevade puhul kinkida. Alustaksin siis kõige pisemast mängust, milleks on Love Letter. Tegun väga lihtsa kaardimänguga, kus mängu eesmärgiks on oma armastuskiri esimesena printsessini toimetada. Ja selleks peab sul vooru lõpus lihtsalt kõige suurema numbriga kaart käes olema. Iga käik peab vaid kahe kaardi käimise vahel valima, kuid samal ajal peab ka silma peal hoidma teiste tegevustel ja mõtlema, et mis kaardid neil võivad käes olla. Sellise väikse mängu kohta on igatahes üllatavalt põnev ja kaasaarav, kuid väga suur roll on muidugi ka õnne faktoril. Ja kasuks tuleb kerge ingliskeele oskus, aga tegelikult saab ka ilma, sest siin on ainult 8 eri tüüpi kaarte. Järgmisena paar sõna ühest väga omapärasest koostöö mängust nimega Hanabi. Mängu eesmärgiks on sama värvi kaardid numbrilises järjekorras lauda mängida. Keeruliseks teeb selle aga asjaolu, et sa ei näe enda kaarte. Küll aga sa näed teiste mängijate kaarte. Ja siis peabki üksteisele selliseid teatud tüüpi kergeid vihjeid andma. Näiteks, et vasakult teine ja kolmas kaart on sul number kahed või et su äärmised kaks kaarti on rohelised. Vihjeid ei saa teha lõputult, aeg-ajalt peab ka riskima või kaarte käest ära loovutama. Hanabis on äärmiselt oluline meelde jätta, et missuguseid vihjeid sulle on tehtud ja missuguseid vihjeid sa teistele oled teinud. Minule kui halva lühimäluga inimesel on see tahes paras pähkel. Ja märkmist värib veel see, et kui mõnes koostöömängus kipub osavaim mängija teiste eest ka otsuseid ära tegema, siis Hanabis sellist asja juba kergelt juhtuda ei saa. Ja lisaks on Hanabis ka eestikeelsed reeglid muid olemas. Kolmandana ma tooksin esile The Resistance Avaloni. See on suurepärane mäng just suuremate seltskondadega mängimiseks. Mina olen näiteks edukalt seda oma suguvõsa üritustel koos vanaema ja tädiga mänginud. Mängu alguses saab igaüks teada, et kas ta on nii-öelda hea või paha meeskonna liige, ning pahad saavad ühtlasi teada, kes teised pahad on, aga head peavad hakkama ise nuputama, et kellega teha koostööd ja kellega mitte. Ja siia mängu on ühtlasi võimalik lisada mitu erinevat eri võimetega tegelaskuju, kui tahta üht poolt nõrgemaks või tugevamaks teha, või lihtsalt mängu vaheldust tuua. Ja minu arust selle mängu võlu tuleb eriti hästi just siis välja, kui kogu seltskond on suhtlusaldis, ehk kui kõik on võimelised üksteist alusetult süüdistama või ennast õigustama, et siis on see mäng eriti äge. Kui teile meeldib Avaloni põhimõte, aga teie seltskond pole just väga jutukas või vähemalt ei meeldi teile avalikult valetada, siis ma julgeks asendusena soovitada sellist mängu nagu Saboteur. See on Eestis juba päris populaarne mäng, sest teda müüakse paljudes raamatupoodides koos eestikeelsete reeglitega. Mängu algus on igatahes sarnane, igaüks saab teada, kas ta on hea pöialpoiss või paha pöialpoiss. Head pöialpoisid peavad tegema siis sellise tunneli, kledeli juurest kullatükini, kuid esialgu nad ei tea, mihukese kaardi all kuld peidus on. Ja pahad peavad neid siis selle teekonna juurest takistama, võivad näiteks tee kinni panna või valele teele suunata. Aga väga vara neil siiski ei tasu ennast reeta, sest muidu nad pannakse ise kinni. Ka Saboteuris võib muidugi avalikult üksteist süüdistada ja ennast õigustada, kuid tegelikult see mäng on päris huvitav ka ilma aktiivse suhtluseta. Saboteuril on olemas ka laiendus, mis segab head pöialpoisid omakorda kahte leeri ja toob juurde uusi tegelaskaarte, näiteks sahkerdaja, kes on põhimõtteliselt erapooletu kaose looja, ning lisaks on ka mõned uued tunnelikaardid ja tegevuskaardid. Saboteur 2 teeb mängu natuke kaootilisemaks, kuid mina, olles Saboteur 1 tüdimuseni palju mänginud, mängin nüüd Saboteuri alati ainult koos Saboteur 2 laiendusega. Kui te aga otsite majandusteemalist mängu, siis võite proovida lätlaste tehtud Central Marketit. Selles mängus peab siis võimalikult kasumlikult äri tegema, müües erinevaid köögivilju, ja mängu käik on siis üldjoontes niimoodi, et üks mängija nimetab kauba, mida ta tahab antud voorus müüa, ja siis teised mängijad peavad otsustama, et kas ka nemad tahavad seda hetkel müüa, ja kui tahavad, siis nad peavad hinda langetama, ja siis pärast võib ka see alustav pakkuja oma hinda langetada ja nii edasi. Ja siis see, kes kõige väiksema hinna pakkus, tema saab alustada. Ja see on kasulik sellepärast, et iga voor saab ühte kaupa vaid piiratud koguses müüa, nii et need, kes liiga kõrge hinna pakkusid, ei pruugi enam kliente leida. Central Marketis on veel üks jagu nüansse, mis muudavad selle pisikese mängu üllatavalt strateegiliseks. Reegliraamat on õnneks eestikeelne,
aga ma soovitaks algajate jaoks teha ikkagi selline väike kokkuvõtlik spikker, kust saaks mängu käigu ja eri kaartide kohta kiirelt abi otsida. Viimase mänguna tahaks tutvustada veel piraaditeemalist Port Royali. Mäng käib üldjoontes niimoodi, et üks mängija võib pakist nii kaua kaarte välja laduda kui soovib, aga kui tuleb kaks sama värvi laeva, on tema käik läbi. Mida rohkem erinevat värvi laevu lauas on, seda rohkem kaarte võib maast jällegi ära kasutada. Kui võtta laevakaart, siis sa saad raha ja raha eest sa saad hiljem näiteks endale tegelasi palgata, kes annavad sulle erinevaid võimeid, näiteks üks võib anda sulle võitlustugevust ja sellega sa saad hiljem korduvat värvi laevu ära ajada. Või sa saad palgata ka selliseid tegelasi, kes aitavad sulle ekspeditsioone täita ja ekspeditsioonid on kasulikud sellepärast, et need annavad palju punkte ja punktid on siin mängus peamised, kes saab esimesena 12 punkti täis, on võitja. Väga palju sõltub muidugi õnnest, aga ka ise peab vaatama, et kaartide klabamisega liiga ahneks ei lähe ja lisaks peab tegema raskeid otsuseid, et kuhu oma raha investeerida. Port Royali ei pruugi Eesti poodides veel küll müügil olla, aga ma olen kindel, et varem viljanda siia meile jõuab ja võib-olla isegi kunagi eestikeelsete reeglitega. Selleks korraks kõik. Aitäh kuulemast ja kui soovite veel lauamängu soovitusi, siis võite tutvuda mu mõne varasema videoga.